Тодӥськом ини, быдэс дуннеысь вань финно-угор калыкъёслэн конгрессы ортчоз Финляндиын, Лахти карын, 15-тӥ но 17-тӥ июне, куинь нунал ӵоже. Туж трос юанъёс пуктылэмын, но мон шумпотӥсько, асьме делегацимес пичи ке но шуо ведь, ӧжыт ке но шуо, мон малпамъя, со ӧжыт ӧвӧл, но со дыре ик котькудмылэн аслаз ужпумез пуктэмын. И асьмелэн кык докладчикмы мыно, одӥгез дышетон удысын, кылэз азинтон но дышетон удысын вераськоз, со Наталья Владимировна Кондратьева бадӟым доклад дася. Кыкетӥез докладчикмы Алексей Егорович Загребин, со ужалоз этнополитикая секциын, солэн тоже туж тунсыко темаез, мерлыко огазеяськонъёслэн инъетсы но, шуом, туала улонын интызы. Секциен, кудӥз герӟаськемын тазалыкез утёнъя, со секциен одӥгез кивалтӥсез луоз асьмелэн ик тоже профессормы Николай Сергеевич Стрелков. Со сяна мынӥськом на Сергей Касаткин, со ужалоз иворъёсты вӧлмытонъя секциын. Мынэ на Игорь Николаевич Семёнов, Николай Николаевич Мусалимов но Ягуткина Марина Шерифьяновна, Свердловск улосысь асьме удмурт огазеяськонлэн кивалтӥсь. Со делегациез мон верай. Но наблюдательёсмы, кудъёсыз пӧлын пыртэмын журналистъёсмы, «Удмурт дуннелэн» валтӥсь редакторез, озьы ик Елена Слесарева, «Моя Удмуртия» телеканалысь журналист. Мон малпасько, соос тросгес мед быгатысалзы со иворез анализировать карыса но сётыны, вераны калыклы объективная информация, мар отын, кызьы ортче шуыса. Но со сяна мынэ на и министрмы, йӧскалык политика министрмы Лариса Николаевна Буранова, но Удмурт Кенешен кивалтӥсько бере, мынӥсько мон. И соин ик луонлык, кызьы мон тодӥсько, луонлык сётэмын вал вань мылкыд карисьёслы ещё нимысьтыз наблюдательёс луыса мыныны, финский, Финляндилэн сыӵе луонлыкез сётэмын вал, та ужез радъясьёслэн сыӵе луонлыксы, луонлык шараямын вал. И соин ик удмуртъёслэсь, мон тодэмъя, каремын отчы озьы ик, вазиськылэмын, но кин мыноз, сое пока уг тодӥськы вераны, малы ке шуоно соос милемын герӟаськемын ӧвӧл. А оглом Россиысь кӧня улосъёс отчы пыриськозы? Ну, вань финн-угор улосъёс пырисько, тодӥськом ини, котькудӥз ортчытӥз асьсэлэсь конференциоссэ, съездъёссэс, пӧртэм сямен со ваньмыз ортчиз, но малпасько, что котькудзы, наверно, лыктэмын луозы. Поръёсын вот вераськи Марий Элысь делегациен, Мордваысь делегациен вераським, Комиысь, ваньзы дасясько мыныны, дасясько вераськыны, но валаськом, та конгресс туж ик капчи уз лу, малы ке шуоно берло дыре со политический юанъёсын герӟаськемын луиз бере ведь, со котьку но туж секытэн мынэ, куке юанъёс мукет плоскосте пото. И соин ик, если только ушъяса ваньзэ верад ке, со шонертэм луоз дыр, нош проблемаосты, шуг-секытъёсты кутскиськод ке вераны, со дыре ик луэ озьы, что асьмеос ӝожтӥськиськом, чагиськиськом, кин милемлы юрттоз. Со вообще учкыны ке оглом, вань Россиын улӥсь финн-угор калыкъёслэн проблемаоссы эскеремын луыны кулэ дыр татын ик асьме Россиын нырысь ик. Малы ке шуоно юрттэт возьманы палэнысь, что милемлы юрттозы удмурт кылэз дышетыны, шуом ведь, но со югдур сыӵе уз лу. Но туж трос юанъёс, кудъёсты герӟало именно вот финн-угор калыкъёсты, кудъёсыз Россиын уло. Соин ик кылдытэмын Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизы. Мон малпасько, вот соос тросгес, пуштросгес ужаны кулэ дыр именно та юанъёсъя. Милям озьы ик пыртэмын со огазеяськонэ асьме делегатъёсмы вань, членъёсмы та огазеяськонлэн. Вот. Но конгрессын, мон малпасько, пыр-почгес вераськыны кулэ луоз дыр берло, бадӟым, тужгес бадӟым сыӵе малпан, даже не малпан, наверно, а кышкытлыкез. Мон малпасько, конгресслэн ужез кутскоз иворъёсын вӧлмытонъя, со вот, вотэсъёсын шуод-а, мар-а ведь, информационный война шуо ук. Вот со может отын кутскыны, малы ке шуоно асьмеос куддыръя объективный ведь ум валаське, кыӵе югдур, а вот кызьы сое возьмато адямиос, кудъёсызлы со тунсыко луэ, кызьы возьматыны, вот соиз уже адӟом, кызьы пӧрмоз. Соин ик журналистъёсты но нуиськом, малпасько, что зэмос объективной информация одно ик калыклы вуыны кулэ.